Bimwe aha byaro ebiraganyirwemu omu ntebeekanisa egi harimu Nyakasozi, aha Ruriba, Bushonga, Kyambuzi hamwe n'ebindi bingi. Bakuza omu bisaara oku bakagwamu. Hati ekisaara abaingi nibakitimba nibaihamu ebyambo bakatamu ebiina waatahamu noogwamu niiwe omuntu mukuru mbwenu oyiganisa n'omwana waawe kutaaha omu bisaara omu. Mbwenu eky'okureeba itwe tutaire amaani maingi kureeba ngu twakora amaizi ago wadde niga National Water oba neekusasurwa titurikwenda nkimanye kwonka itwe nitwenda amaizi. Wadde n'obu baraabe baabaire nibagira ngu National Water niyo etendaringire ekintu ky'omufuregye, kwonka akaba atwibiize akantu k'okugira ngu pipes twakyerererwa kutimba omufuregye nibazitwara, itwe nk'abantu ba buriijo twayekwata. Eibura ry'amaizi ritwire nirinyangaraza abatuura kumara obwire buraingwa omu gomborora egi. Series munaana zoona tiziine maizi. Tutwire nitubonabona, nyine emyaka 50. Kyonka obwire amaizi tukaba nitugataha Rutunguru, na hati niho turikugataha. Tukigyenda kugataha, ogyenda n'esefuriya otamu obugiri, obuntu bw'ebitoogo obw'ahaiguru obu. Okimara wahika omu muhanda wateerwa nk'enkoboki, amaizi gaatuka. Tugaaniireho na manegya wa National Water and Sewerage Corporation omuri Rubirizi aha nshonga egi. Twaherize kwombeka payipu empango ez'okutamu omu tanka n'ez'okwihamu n'okureetwariza Kicwamba Nyakasozi nayo Nyakasozi etwire neerira so ezo payipu zoona twazitairemu kandi niinyenda kusiima abataka abeekwatiiremu na munonga ab'omu konsituwensi ya Bunyaruguru. Bamwe aha barikujunaanizibwa omu kutimba emifuregye abatuura nibaija kubyekorera okwenda kurakusya omurimo ogu. Gashakwa Kiiru Ramadhan.